Dulu, dulu. Dulu, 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 melo tu. Terus. Terus. Ah, taruih. Ah, terus. Iyalah. Ah. Anak datang, dia gadih ya? Iyo, dia gadih. Oh, tadi yang dia sikit tadi. Ya. Ya, ya. Ayam. Ya. Ayam. Ayam, ayam, ayam. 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 Ayam, ayam. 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 Ayam, ayam. Padang anak bingkek. Iyo, padang anak. Ya, ya. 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 Ya, ya. Ya. Ayam. Ayam, ayam, ayam. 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 Taruih bawah. Yo, tangah hari ni. Ayam, ayam, ayam. Tenang. Ayam, ayam. Ayam. Ayam, ayam. Ayam, ayam. Ayam. Jawek si Mas nak. Jawek tu, Mas. Ndak nak jawek ko payah ni. Sana apo di? Hah? Ya. Ayam. Ayam. Ayam, ayam. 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 Sudah, sudah, sudah. Tolong, Mak, tolong cek tu. Dulu dah sini. Ambil, ambil ni. Ayam. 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 Indak kalayan ni. Hah? Itu dak kalayan ni, no. Iyo. Ah, awak caliak urang partamo pun ndak bisa nyo malahiakan tu. Nah, itu lah sababnyo mamak ni. Ha, itu lah. Ha, jangan apa ni? Ayam, ayam. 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 Ha, sana, sana, ha. Ayam. Kan tolong banyak lah. Ayam. Eh, ayam, ayam, ayam. Ah, tu nyo dia lalok. Dia lalok, dia nyo lalok, tak rumah mana kapalo. Ah, tu. Ah, tu. Takang kapalo siko, Mas. Takang kapalo dia nak ada ayu dia, nah. Takang ni bawa situ, Mas. Terus, terus. Eh, dia takut, ya. Eh, mandi je. Kok mati jadi tu? Mas, mah tu takkan kalau dia jam dia nyo cadok, dia nyo sadang lalok rancak tu. Pai, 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 pai. Ah, tu ah. Ah, tu. Ah, tu. Nyo dia lalok ah. Pilih, pilih. Ah, dia mepet dah. Dulu, dulu, dulu. Dulu, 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 melo tu. Ah, terus. Terus. Ah, taruih. Ah, terus. Lah. Ah. Mepet, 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 mepet. Mepet. Lah, lah. Cak lain, cak lain. Lah. Ih, gadang. Pelok, pelok ko dia. Ulih gadang. Ko pulo paranaknyo ko, ha, ya lah. Apo paranak? Ha, nyo tu ko. Ane pelok tu. Apo anak jawi dia, mama, mama. Apo anak mati, eh? Tak pandai dah, apo dah biaso, ha. Eh, ma. Ha, tu dah. Dia nampaknyo kanian jauah-jauah. Ha, ni makan dulu, eh. Jan. Gadang anak batu dah. Tu, tu. Oh, indak tu nak tetek. Lain di semua ni lah. Hah? Eh, jan, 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 dia cubo dulu. Mending sikit ni. Ni, ni payah. Makan tadi. Mano andoknyo? Jantan tu. Yang umum. Saman dia, saman induk anak, induk aku, jan tagai sapu jari lah mati je, si bini saya. Ko dia. Letih induk mah. Apo nama? Apo nama? Letih induk. Dia marah dia. Ambiak, ambiak mano kopi talua aja lah. Ah, ya, tu kan letih kecil tadi. Kopi talua. Ko paranak aku dua. Jadi, tarabai kok dia tu. Ni lagi induk oh, teletek ah. Nak kadang mana? Gadang nak. Tapi ketek. Tadi, buka, buka, buka ni. Selamat induk ni, selamat. Eh, tagak ang sakali, eh. Jan, tek, tek, nan. Ni. Oi. Alah, lah tagak induk. Konyo tagak nyo cari apo tu mah. Ni lah, lah. Kau makan enak. Indak, iyo campak. Gadang nak, nak batik lah. Kok dah, angkai kuku cik ni, dah, dah, dah. Perawan, ya? Kau kerapek sujung. Kalau nak mati anak, mati induk. Iyo, mati induk. Duo rencana pun. Wah, ni pun caliak ni lah. Eh, wah, caliak beta lah kasi. Oh, ko nak bisa awak nolong-nolong kan nyo. Wah, dah biaso bajawi kecil, kecil tak tahu. Aku ndak bisa ngan dah, cik. Siko dulu usaha tadi siko tu. Iyo. Anaknyo kaduo, nyo usaha tadi. Iyo. Karaweknyo cari anu, malah mati anak lagi. Iyolah. Anak. Jadi kopi ni. Jawi simuh. Jawi simuh dulu kan, kato tu akhirnyo mati ya. Yo ndak salasai. Jadi supiak yang tak ada apo dah mati ya mah. Hah? Supiak bawah lah. Supiak apo? Ko supiak kisam nyo. Nyo waktu malahian awak tu mah nyo mintak tolong malam nah. Ah, tu mati dia. Ah, lah bara ari ko mati. Ah, jawi ko awak. Baru barisi darah. Dia barisi darah, ya. Kalau ndak ado, kok barang kurang. Kok nampak darah banyak? Tapi darah tadi kalau ndak mak suntik. Gak, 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 gak. Delo tali dulu nak. Delo, delo. Hah? Hah? Ah, iyo, sampuak sudah, wek, yo angek, ko agiah dengan bisa taminum, jan, yo angek. Ko angek tu nak talok nyo. Tegak. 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 Tegak lah. Ah. Ko nak, wah. Ah, jilek lah. Ah, tu lah. Jilek, jilek. Jilek lah. Ndak, ado botol lah. Di botol, di botol namuah minum lah. Ah, itu kuat jadi, mah. Heeh. Nak namuah nyo manyusuan, apo takuiknyo? Hah? Nak namuah nyo manyusuan. Yo. Jadi karano lah ka baji. Iyolah. Ah, nyo harus susuan sanyo jilek, alah, bar. Iyo. Ado urang apo ni, urang di Bingkuang. Iyo. Lah baranak, nak. Heeh. Ampia luponyo mamagui ka anaknyo ko. Iyo. Hebohnyo 40 bulan lamonyo bapasuang. Heeh. Karanonyo ndak anu, ndak dijilek. Iyo. Ini jilek tu, tu yang paralu. Nyubek tu. Nyubek tu mah, iyo. Kena nak jilek tu nak main. Kena ka baji mah. Iyo, kena ka baji. Garang tu. Heeh. Kalau lain jilek tu lain tu. Nah, iyo tu. Iyo, minum. Biar sekali, biar minum. Biar ni sebentar. Sebentar dulu nak. Jadi kuncinyo apo anu tu? Midoh tu lah jadi patai tu nya. Banyak jawi, tapi lah habih dijua-juanyo. Ndak buliah dah nak alai dah. Kan nan dingin, anak, gigi takannyo, anak. Iyo. Anak. Iyo, kalau jilek, jilek tu gek. Jilek tu, kalau lah dijilek tu nyaman. Jadi, tahu sendok tu. Ha. Ha, inilah. Ha, bandar buat nan botuah apo? Betul. Botuah nan limon, nan barunciang tu, ha, ko betul, basi. Ha. Jadilah dia, jadilah lah ini. Ha. Nah, itu memang ya. Nan bujuang boto tu. Ha. Boto ni. Ini nak ada tentu. Salah, nak salah, tapi kalau ada masalah, mau di. Iya. Ada jawi. Iya. Kan namonyo di ateh ko, aku. Di bawah Jungai Lai tu. Bawah Jungai Lai. Oh, si Angku apo tu, Mek Jan? Oh, jalan Jungai Lai bawah tu. Iya, iya, iya. Agus, Pak Agus. Oh, Agus, ya, Mak Agus, Mak Agus. Oh, si Agus, Mak Agus. Ha, mati jawi kadang. Dia mati kadang. Agus, ya. Kok dia dulu.